Припинок. Завод газоаппарат. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Центральний ринок. Припинок. Центральный рынок. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Міцкевича. Автобус рухається по маршруту номер 13. Припинок. Міцкевича. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Республиканская. Поважанные пассажиры, не забывайте своечасово оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыть у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не проводится. Прыпынок. Республиканская. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Боброва. Припинок. Боброва. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Карасьова. Припинок. Карасьова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Вулиця Чарнянська. Припинок. Вулиця Чарнянська. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Автобаза сувязі. Припинок. Автобаза сувязі. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Водоканал. Припинок. Водоканал. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Городская. Припинок. Городская. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Плоско. Поважанные пассажиры, не забывайте своечасово оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыть у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не проводится. Прыпынок. Плоско. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Вулиця Серафіма Саровського. Припинок. Вулиця Серафіма Саровського. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Сосновая. Припинок. Сосновая. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Могилки Плоско. Концевы. Припинок. Падрыхтуйце прыездныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Припинок.
могілкі плоска. Канцавы прыпынак.